Koseamna loba class 12 exam gi fal laukthokri sada mawdra gani thuga point kun go humdoi pass tawri science ta comet school gi kalpana amasum comprehensive concept ki yuhen ba makuk tari arts na ek gi aying bina makuk oiri science stream da government school gi position ama yauri Council of Higher Secondary Education Manipur Koseamna loba kumja English ngani ga kunga taruki higher secondary examination gi phallak thokri puna mahiroi lising kunthra ga mathui ga sani ga yang ga mapan exam thabada lising kun ga nipan ga sani pan ga kun ga mapan pass tawri pass tawbigi sang 92.23 yokri kumsi sahi gi oina science stream da comet school sangangai use kun gi takhelamam kalpana amasum comprehensive concept school sangai pro gi mahiroi UN longjam na puna makok oiminakri Makhui ani mak samriga maudra fangki takhelamam kalpana wangu tera hodam lerak tegini aduga yohena sogolban mabudau mantri lekai tegini ani suba position na Millennium Institute of Sciences ki tebangan mangang tari ahum suba position na comet school sangai usekun gi kaithilatpam wainona na tari science stream gi oina puna mahiru yankai ga matoina position lokhi position laukraba mahiru yankai ga matoi sigi manungda kunthra ga marina nupini aduga subna tagi taraga terena nupani position laukraba school singa dudi comet school sangai usekona position ama ahum mari manga taruk tarahumde amasum taraga marini haibidi school asigi mahairoi tari na position lokhi comprehensive concept school sangai pro ki mahairoi marina position lokhi position singa dudi amma taraga taruk taraga mapan amasum kunni Millennium Institute of Sciences Hagolban kwa kaithil mayai koibina puna position taruk lokhi position singa dudi ani taraga nipan amasum taraga mapani Extra H school na position mari lokhi makhoi dudi taret taraga manga taraga nipan amasum taraga mapani New Era Higher Secondary School Thawal na position ahum phangki hairiba position singa dudi nipan taraga taret amasum taraga nipani Enlightened Knowledge Higher Secondary School sangafam na position ahum lawungamki makhoi dudi mapan taraga mari amasum kunni Harvard School sangangai na position tara lawungamki hairiba position singa dudi taraga mari taraga manga taraga taruk taraga taret taraga nipan taraga mapan amasum kulni Pioneer Academy Bamon Kampu na position mga pangki hairiba position singa dudi taraga nithoi taraga humdoi taraga taruk taraga taret amasum kunni oripok ta leiba heritage convene taraga mapan suba position lawungamki Arts stream gi oina puna position kul laukthokpada mahiroi kunga taretana position loraki EK Higher Secondary School sangaphamgi sarangthem ayingbi sanuna puna mark samri go humdra phangduna mako oiri mark lang thabal left makhale kai digini TJ Higher Secondary School gi puspa kaksing tabam na mark samri ga yangkai ga taruk phangduna anni suba masum EK Higher Secondary School gi sesabam nurmiyana mark sangwa ga yangkai gi phangduna ahum suba position phangri amasum commerce stream gi oina position manga laukthokpada mahiroi taruk yoraki mahiroi taruk ma government school gi ngakthani stream asigi CC Higher Secondary School gi thohenba thongam na punama samri gi yangkai ga mari phangduna mako ere mak singjamai makha khongnang faidek pitegini ani subo position TJ Higher Secondary School gi haurong bainya sanu matai me ile kai dekini mahak na mark samri ga kunthra gum de fangi ahum suba position na CC Higher Secondary School gi athokpam deni na puna mark samri ga kunthra ga mati fangduna tari mark tof makha le kai dekini science stream the government school gi position ama yari Koseam na loba higher secondary examination gi phallak thokpa science stream gi oina position ama khak yaw bangamli mahairu edu kaksing higher secondary school gi nongmaithem Priyadarshini ni Mak taraga mga suba position yorokibani commerce stream gi position taruguma government school ni arts ki oina government school oiriba TJ Higher Secondary School gi mahiroi taruk position yoroki numit mangani gi shutdown nini sankre atai shutdown su paring lengli employees in karaktawi yadi habi gi order thokraba tungla yeri pok miyam office solon khri Tronglaubi mihat ki matang na same ki PGS Manipur pumada kauki ba numit mangani gi total shutdown gi khongjang numit nini sukre shutdown asiga iroina na UNC na numit humni amasung Kuki zona numit nini amasu shutdown tawgon hen rathokre JC gi total shutdown na maram oiraduna ayuk ngahak kaithel hangna raglaga su ayuk ki puma palom tarakpadagi di mafam kaya marum da miyam thokna raktuna lambi thingna rakpadagi kuntak lan sibigi phibam ama adumai unari
Mahiroi school kanakiti, passenger pubagari Ningthi Nuaina Senakiti, Dukan Ayama Tonglo Nakimara, United Naga Council na Imphal Urkulambida, Koki Tearisne, Imbus Tauduna Tangkhul Misam Anihaki, Aduga, Kayamas one Kibadu Yaning the Baamadi Awaba Fondo Oina, Nasi Ahin Nongai Digi April Kungohum Digi Nongai Fauba, Nagash Namnatab, destruction the total shutdown, Laptokre. Ngasishu total shutdown manungda waheng bam laikai Imphal International Airport ki lambi paring oiriba Kaisampat hodam lerek mapa Khorai Tinsit Road lamlong amadi Thawal district ki tuan mapum kaya marum da sumiyam na lambi thingduna protest tawnaki masigi sumatakta Zaumi Civil Society Organization singna laikhidraba Thalon ACG MLA Bungjangil Baltir sathrakiba etek aduga mari renana April Kungani Thoida total shutdown kauri Marasida Manipur ki Chief Secretary Dr. Punit Kumar Goyal na Manipur lenga ki employees sing office ka bagi record mari lenaba administrative officer singda yaholangna ba ngarang Siro lama thokre Siro thokraba tungna Thawal district ki yari pok yaw na mapum kaya marum da miyam tholaktuna lenga ki office sing solon sin megi khongjang sangsingki office ki gate solon sin bada employee mayam ama tholak panang hoda badagi office manung da sarang na ba phibam da leibesu miyam unaki Mara asida, Chief Minister Yumnam Khemsana GAC ki demand sing loinamak pikre, makoina demand tawdaba fawba pikrabani, harau na mafam sidagi ban tawgani hairakpasi, kari haigadabano khangdre haina pawmising na phongtokre. Chief Minister yawgadaba Wangjing 20thada BDO office hangabagi tharam miyamna boycott tawkre. Tampaki mafam kudimak may saklingai serakta BJP na lusingba lenga ki Chief Minister Yumnam Khemsana hayeng Wangjing 10tha BDO office sangana ba thorang tawribis khudakta lepkadabani BDO sanga ba ki thoram masi Thawal district apun mamayra paibis na boycott tawri haina lapthokre Thawal mela ground na pangthokpa Thawal district ki apun mamayra paibis ngi miphamna warep lawra batungda wafam masi lapthorokani hiram masi ga madi lainana mayra paibi amana hai Bisnupur district ki Turong lawbi de tumduna leijaba sahi nauriba masin mana Mapa bom kapsinduna hard kiba madi urkhul lambi da sakiba Tangkhul misam ahum attack tawduna hard kiba gi matang da yaning da ba phongdoktuna bafam kya da miyam na akan ma khongjang sangsilingai gi serakta Chief Minister na hayeng Wangjing 10tha BDO office hangagani haina thorang tawribasi maram sadi Thawal district ki apum maira paibi singna lawriba fire basida Wangjing maikai digi su maira paibi amadi miyam na mapung fana sokat from thui Chief Minister na BDO office hangabi ki thoramasi miyam punna boycott tawminasi haina mahakna phongdokhi boycott ki khongjang sida Thawal amadi Wangjing maikai da lairiba miyam thulaktuna amatu oina saruk yaminasi haidi Misam hat pigi mayokta Meitei amadi Tangkhul na Khumalampak protest tokri Imphal urkhul lambi da mara leijadaba misam ne attack sathaduna mayo ani hat khibagi mayokta Tangkhul amasu Meitei furuki miyo singna Khumalampak to wakat mi phamkhri Tangkhul Avenue Village Khumalampak upon be association amasum Nagaram Village na kusamnaraga wakat mi phamadu satakhibani khongjang aduda saruk yakiba singna Trong lawbi amadi urkhul district TM Kasom na Kuki militants na satharakiba thawang aduda yaning daba phongdok tuna kholaw kya lawki April 19 NS202 gi Kasom manakta Tangkhul Naga ni hatkibaga loinana atopa kayamarum asu apan nanghan kiba amadi April 3 Bisnupur district ki Trong lawbi sahi nauriba masin mokpa hatkibagi thawdo adubo khongjang saruk yari besing akan mamong na yaning daba phongtokhi khongjang aduga mari lenana Nagaram village ki JK Raikhan hai mara leijataba misam kyar hanjin attack sa tharakpagi thawang yaning daba phongdoktuna khongjang si sathabani haina magna phongtokhi Khurai da Japan bombing da laikhidraba singi mafam na CM na lusingduna ikai khumnakhre JAC ki kangbu yanakraba ban tawgani hairagadi gyan tadre Chief Minister Malem geni suba lanjao gi matam da Khurai gi singang bab mandapta Japan bom thadarakpadagi laikhidrap singadugi mafamda sahi khudingi ikai khumnabu utpegi thoram pangthoktuna lakpagi manusana ngasi marfugom doi suba ningsing thoram Khurai thangjam laikai gi multipurpose hall pangthokre thoram aduga madi lenjana Chief Minister na lusingduna Japan gi aerial bombing aduda laikhidrap singi khubamda laikatuna ikai khumnabutki Thawram aduda Art and Culture gi Minister TS Loken amasung Wangkhai Kendra gi MLA TS Arun Kumar su saruk yaki Thawram aduga mari lenjana Chief Minister na haikibada Second World War matam Japan aerial bombing sa thabadagi laikhidraba sing adugi photo da laikatuna ikai kumnabu utpegi thawram asina maki mabok na Japan na thengna khibigi awapa wari kya liram adu na hongnana ningsinghali
लाल असिना मियोइब खुनाइद पीरिब असौब सैथिंग अमसुम अवाना क्या सि येंगलग यूनाइटेड नेशन न फावबा लान तौदना वरेप लौख्रबने अदुब ngasisu malemgi mafam kyat lan adumak thokli haki amaron thauram adugi khudong sa balorga minister na hakibada trong lawbida bom pokhai duna angang ani sikiba amasum apokpi mamana tamthina sokiba thaudo adu lamdam asigi miyam da khwaidigi nungaitaba thaudo amoiki thaudo adu yamna thamai sukpamane thaudo aduga mari leina JSC gi kangbuk anirak hana wari sanakri ahan begi oina wari sanakibadu yanaba purakri adubo JSC gi mekedigi thaudo adu laikhidraba angang ani adugi apokpa mapa adu yauna wari sanasi habedigi anirak subo oina angang adugi mapa yauna JSC gi wari sanaki wari sanabadu lenga ki mekedigi makoina hairiba demand sing adu loinamak ayaba pikhi adubo JSC gi demand yaudaba laikhidraba angang ani adugi apokpa mapa adu BSF ta ASI oi hai angang ani laikhidabagi wakhal laina naringaida amuk mahaki service ki damak chathokiba tarabadi imung na mayuk na hogadaba awana kayadu yenglaga BSF ta lairiba mahaki rank aduga manana Manipur police natragana MR da thabak piragi mahakna Manipur da laiba tarabadi trongrawi thaudoka mari renana NI na sathariba investigation gi progress sing adu khamgam lagani loinana awaba kya lairabasu imung manung puna laiminaba yaragani haina lainga ki mekedi gi cabinet mi phamduna ware lorba matungda hairiba proposal adu thamkibani adubu wari sanadunu yanaraga hankhraga amuk ban tawragani haina lauthokibani haina kari tawgadabano gyan tadri NI na satharakpa investigation asi matam sangani mafam adura CCTV footage leibusuna ti adubu singnaba miyoi sing faaduna investigation gi thabak chatharibani maramaduna haujuk chathariba bangi khongjang asi handokpiu banna seking phanglibasi nomgi su nom laga chariba miyoi sing adudane ki amaramda thauramadu mari leina Japan aerial bombing chathaduna misimina kya thokiba khurai chingam lekai gi mandap asi heritage site am oina lauthok piu hoina thauramasi busilang liba committee gi maikedi gi phongtoklibu wafamasi gi matang suma ki oina kari tawbu yabagi habadu mari leina ba authority sing khanaraga karamna lauthokadagi habadu yengsilage masigi mathau taba processing su chatharaga neki amaramda si minister na ngasi news ekon na naunu sagadaba project ama su ore yum tamki Suda yauriba outfit group singi unauthorized oina sariba kem sing asi thamagi manungda thingjalagani Govindas State asigi home pairiba Minister Govindas 1000 Manipur gi sing amasum tampaki suspension of operations su agreement yauriba outfit group singi unauthorized oina sariba kem sing asi thamagi manungda thingjalagani haina phongdokre Minister gi wapam sing arang pawgi mitpam amada pawmi sing hangki pawang gi pakumoina phongdokhibana hai mangna makha taradun hai hiramasigi matangda government su group sing amasum peace monitoring committee na kupna tanaraba matung warep oina laukhibani yanakhibagi matung ina suda yauriba cadre sing na makoi gi authorized designated camp sing dagi handoktana laigadabani warep sing asi indaba sing gi mathak sapsawa step sing lakhotani pawmi sing na makha tana hangki pawang gi pakhom piradun Imphal West ki fayeng amasum Imphal East ki nungsum da lairiba pambai nulusing by United National Liberation Front UNLF ki Campsing relocation tawgi matangna khulsing adugi akoibida lariba miyam singa thingduna khongjang sangsing kibaduga mari leina ma hai government asina mafam sing adu safety amasum security leina ba khongtang lokhatkibani atuba matamda relocation tawgane ki mana makha taraduna hai Union Home Minister Amit Shah gi miyang makha sahi sigi March 2025 gi manungda nationalism pomut muthanaba panam thamkiba aduga iroina Manipur state asida su militancy lusinana ba thorang sing lokhatkane haidi Ukrulda Tangkhul Misa Mani Hat Kibadu Kuki Community Chennade haiduna TNL gi sip ki mathakta FIR lokhana batak singkhri tha asigi taraga nipanda Urkhul district ki Litan police station gi manung sanba Imphal Urkhul lambi gi TM Kasongkhul Maratu Kuki militant sing nomai kapsenduna lambi asida lakbu gari sing attack tawbada Tangkhul Naga gi misa mani sikiba masumiyoi kyana aso open yawkiba thaudokta Kuki Community sing Chennade haiba sabsaba evidence laitana phongdorakli wafam singbu yaningdaba phongdokladuna thaudo asiga mari lainana Tangkhul Naga long TNL gi president Sawat basumna phongdokibadu yumpham yaudaba aranba wafam ni haina Kuki CSO working committee na yamna kan yaningdaba phongdorakli yumpham yaudaba provocative oiba wahai singa loinana thaudo asiga mari lainana Kuki community singda taisinba sin hauzik fagalakli hariba situation asida amuk hena sathiba mongna purakna basin mani haina phongdorakli loinana Kuki sing lan sa thali haiba wafam sing aran bane madi yumpham yaudabani hari
TM Kasom Kulmaya the militants in the Makeups in the Misamani hard keeping Taudo, the Noite of a Fondo Laduna, Nakal Animan, Putting Walkers and Fataduna. I sing Basumba Pauks Yumpam Oibising Fondo Nava Kunjasuna Palm, Livis Santiamus of Tangdo Lataba, put on Navana, Mating Palmina Siadi. Committee in the TNL President, Sawad Basuna Taudo Sugar Madi and Fondo Kibuaka Maduna, Kanglup Anigi Merata Tension, Wakat Haliamadi Maki, Comenasina, Palm the Taudo Tonava, Madam Heli Hiraduna, Langaki Madi and authority na su moto FIR register Taunobus Taxilakli. Total shutdown later was government employees in office Kanabasip secretary in Akanmo order Tokri. Trong Lobby Mihat ki mayok the Miyam Akanma total shutdown gi Hongjang Sangsilabasu government employees in Sungsui Suid and office Karakadabani. Office Karakabis in Gimatak sub action Logani Haina Manipur Langaki Sip Secretary Punit Kumar Goyalna order talk to the country. Sip Secretary in Tokibo Atuba order Magimatungina administrative secretary sing amasum head of department singda Tuan group singna Ban gi Hongjang Sanction Banatragana Natraga apan arak kaya pirabasu subordinate office yaw na makoy madi na po officing sung soy na attend to na akan ba directive pikre district singi lady ba district commissioner sing na sumakoy ki district sing the lady ba government employees sing soy na function to hona na ba masum employees sing attendance check to gada bani roi na attendance sing report adu mari na ba department sing da support to na ba khan khre government order sigi mayok kana gumba employees sing mari lena ba authority regi mangjung na ayaba logo tawdana office character ba tara ba departmental proceedings sing lokani government administration hena smooth oina function tawbu yana ba gidamak te employees sing na cooperation pi gada bani habigi akan ba warning cash yauri hedi panma yabari trong law bi mi hat ki mayok ta housing sathari ba total shutdown sina mar moiraga Protesters singna lambi sorok tholak tuna ban gi khongjang sanction bana maram oiraga haujiga si miyam chatok jasin taw bar hena khudong sada ba phibam kaya mayok na rakli bani hanesu paw sida makhata na sapalli bani the all Manipuri student union AMSU session 2025-27 gi ngasi press release ama thadorakli yamna tamthiba leibak thiba thaudo ama oiriba haukibi April 19 English ngani ga kunga taruk nomina sida Imphal gi urkhul tamna satkiba gi lambida Kuki Kulai Pipe Narcotics Singna Landa Sinduna Tangkhul Punkhre Miyoi ani punsi pikhamnan kiba si AMSU na haksin lawaga loinana thaudo si taraina dokti haukiba sa English ngani ka kungo humdoi me ahumdagi haurakhiba lana si lamdam asida nongma kangdana sangslakliba mitop sing maruoina Kuki Narcotics Singna Meitei frup to onsinduna misa miyam kaya hatpadagi hendoktuna mayu mai kai fawba tumna mai thadokpikre Ngasidi, lamdam asigi yellow mi singbu, masagi poknapam lamdam dagi muthatna ba phone sang silakpa lalong ni haibasi nomagi mayek simakli leba asigi mapi mapa oiri bisingna ngasi lamdam asida Kuki Narcotics singna logi wangmada yellow mi singi matakta satharliba lanasi khudakta lefhanduna lamen tuen bisinga si logi oiba thab paikhat hoba phagani amadi ngasi lamdam asida tharakliba central forces sing asi misa miyam gi punsi ngak siana ba laklibra natragana lamdam asigi yellow missing muthanaba hotnariba Kuki Narcotics sing da phong na madi lona mating pangsin ba laklibra haibisi miyam gi asabu wahanga moirakli matam sana leipa asigi mapi mapa oiriba singna thabak paikhat audrabadi miyam gi asawba sina khangmangambagi wang lankrabadi Manipur khanghodana niglakpa yai haiba section wa thamjari Paugjen Jariba Sato Rangnier Com Information and Publicity Secretary the All Manipur Student Union Session 2025-2027